madi hita saluna adora sopinatola sadane debata jumolo hita martanya. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung mulate di pasak rohanami Tuhan dia siroham nama dongane kami. Nah yang disirai hatam kami Tuhan ukap roh haru pikiran kami. Asa mangula marparkui hatam di bagasa Yesus martanya kami. Amin. Hita saluhutna kadong asahabor siaon hatani debata di hita di hari Rabu tanggal 1 Juli 2020 natar surat di Psalmen bido 47 ayat 2 sonom madidok disi. Martobat-tobat tangan masudi hamu akka bangso. Puji hamu ma debata makdonga suara olo-olo ido anggo sahana. Di hita saluhutna kadong asahabor siapuasa didok parpesamonon martobat-tobat. Jala marolo-olo. Alani hinatibul, alani dengan masa ni dewata, alani ibana do raja, nasun badia, nasun gogo, dangarong nasing, sian ibana, na patuhon, akka bangso-bangso di bahasa Indonesia menaklukkan segala bangsa-bangsa. Ibana do natama bujion, iro nadio kuhon ni anak ni sikoraon, ala hina balga ni dewata nama dongani nasida bangsa Israel anak ni sikoraon ima penjaga pitu harorwani mulai bahasa Indonesia dong penjaga kemah Allah bait suci Allah ni do marolopolop nasida di pabahenan ni dewata tamamar tobat nasida di saluhuna asin rohani dewata Allah ni nunga di leo dewata nunga di ho dewata nasida bangsoi sian saluhuna aka bangso-bangso nasing tahereng ma si Miriam marede do imana mamuji Tuhani ala malua nasida bangsoi na niuluon ni si Musai sian harajan ni Firaun na dilele nasida jalaboy nasida mamulus laut te Merawi laut merai ido benna ma rolo polo mamuji Tuhani si Miriam marede nasida ala ni saluhna pabaenan di dewata ido kama kenang hita saluhna kanonga sabor siaw tama do hita marolo polo ahado halur na di batupan di dewata di bagasang ulutan wain na tarida ima nau mate tu hatei di hau benar silang umoko pita manubus sita akabar dosa alani tamaro tabuji mana aidang marhite seri do perak ale marhite mudar nana durusilo ido hinarga ni pabahenan di dewata do saluhna ka pasu-pasu nok tasalo saluhna ser dewata tamaro hita mamuji pasangapon dewata ibana do rajata alani martobat-tobat mereka alani tede humai wana tabuji mari batatai kama kenang hita saluhna dangarong dewata nasing sodukon ni dewatatai para siro mana sumurung nama ngaleo saluhna na tabangiru di bagasang uluton jalaido hita saluhna tidok bukedetai nomor 425 ayat seramadok marolopo lokton diki ainang dito bus Yesusi hamusude bagaimai sailas roha kumandoki sonang ni diki dupu jupang Yesus tuhaki tondi nama ngajaria tarbain malas ni roha sonang ni diki dung jupang Yesus tuhaki manolo ton niki ala diung ditubuh sao ala las rohaku madok ala naung sonang todiku sonang ala jupang aro tuaki ala ibana do na hosopa ibana do totong na hulupun sonang marwata di parobusan ni Tuhan Yesus Kristus tama mahita marulupulu todita to dewata tilo mo siya ayat tubi ukedeta baras 25 tu Yesus sahat ngoluki sa leleng ni leleng nai kapdo
kuna iparuda sonang ni tiki nunjuk pangge Yesus Tuhaki tondi nama ngajaria tarbai marlas ni roha sonang ni tiki nunjuk pangge Yesus Tuhaki agama kena kalau marsa mulu gudak pisitano mulu raga pe baru kilong sotung lupa hita memuji Tuhan ai ingo mak tak kurang gajak tangan ni Tuhan ni mengurupi kita ditatap Tuhan itu akan naro tu ibadah mulu adok pelas ni rohata mulu dapat tita be akan ata marsita ingot memuji Tuhan ni sotung lupa kita memuji Tuhan aha pena masa di mulut tahun las ni roha arsak pe taingo matotok Tuhani taingo ma ibana do ngata ta puji me mana martobat mahita mahulupo mangedehon buarna na sutipu alani tu kata madongan kita amin makanya Dewa Jehovah para sirohana sumurung iro tutu Tuhan hodo Dewa nami tamasi pujion nami siulup pun nami ala ni pabenom ala ni dinggan ni basam di bagasan ngulu nami ai di patu pahodo haluo tu kami marhite no mate anakmu di hawa benar silang moko pami bardoson tamama tutu pujion nami ganu pari ganu tiki marto pami hape nama sing ngulu nami on olah kodo pamudian nami saat di homa kami Tuhan dongani kami bagasa Yesus Kristus matanya kami suram sak ngomong amin.